Nā, kei te whakahāweatia te karanga kia utaina atu he tāke ki runga i te huka. Hei tā te hunga tātā, kāre anō tētahi kōrero whai mana kotahi kia puta ake e kī ana ka whai hua tētahi tāke huka. He ai ki te hunga e tautoko ana i te tāke huka nei, mā te tāke ka turakina te mate mōmona e horapa haere nei ki waenganui i wā tātou tamariki. Engari e rangirua ana ngā whakaaro o tētahi o tātou mātanga hauora Māori ki tērā. Nei rā a Eruera Rerekura. Ahakoa kei reira ētahi whakaaro hei patu i te mate mōmona ki waenga i ngā tamariki, kāore tēnei mātanga hauora e whakaae ana ki tētahi tāke huka e kōrerotia ana. A sugar tax is really punitive and what I'm really concerned about, it's not just going to harm the people who are the lower income groups the most financially, it will harm them financially. It's the, it's the blaming and shaming. Hei tā Mārewa Glover, kāore he hua mēnā ka whai atu i te tāke tūpeka. There has been no drop in smoking prevalence rates for Māori and Pacific since 2006, despite crushing taxes on tobacco. What's happening is that these issues are being looked at in isolation from each other. Kei te whakataunakihia e ia kia kaua e whakatairanga aua kai ki runga i te pouaka whakaata. Why not put something in place that's actually targeting the industry, not the people who are suffering from obesity? So let's look at banning their advertising on TV. Hei tā Mārewa Glover, me whai mātauranga ngā whānau ki ngā kai e pai ana mō te hauora. You know, we need to give people real information, not mislead them that the problem is a fizzy drink. No, it isn't. The sugar's in everything, and they need to learn about food in a broader sense. We need to look at marakai, bring, you know, gardens back, teach people how to do gardening, teach people how to cook with a wider range of healthier methods. Kei te rangirua hoki te Minita Hauora, a Jonathan Coleman, ki te tāke huka. Hei tāna, kāore anō kia puta mai he hua ki tāwāhi mēnā ko te tāke huka tētehi whakautu hei patu i te mate mōmona ki waenga i ngā tamariki. Iriwere Rerekura, Te Karere.